Зхымԥада, уман. Ари сабду иоуп, ихьӡуп Ҭемыр. Ари санду лоуп, илыхьӡуп Лиза. Ари уаб иоума? Ааи, ари саб иоуп. Ихьӡуи уаб, уман? Саб Беслан ихьӡуп. Ари сан лоуп, илыхьӡуп Асида. Ари саҳәшьа лоуп, илыхьӡуп Нала. Ари зегьы сара сҭаацәа роуп. Нарҭ, уаҵәы уаргьы альбом аага, ҳахәаԥшып. Ибзиоуп, уажәы сара сцеит, абзиараз. Абзиараз.